nalaglag, nalaglag, nalaglag. Ano yung klaseng laglag? Klaseng laglag. Joke lang, joke. Paano nga? Ano klaseng laglag yun? Pababa na kami guys, ayan. Pababa na kami, kaya madali lang bumaba. Lagi nakalag sa akin. Lagi sa Mamaya, i-share nyo na lang. live ba yan, te? Hindi, naka-video lang. Nandito kami sa Hangar Station. Oh.